raja di hula-hula nami situ morang imana sa sibuluan lapasa haton ulus penggabi asabet damang majo ulus nasokbay. Tungsong ni pe ulus panggabe itu hamuna asang dia matutukan ng roa di paninggalhon niyaon damangon amang tang natahulol ngayon asa dawo madihamu panggabean dawo madihamu akaparhorasan tutukan ng ro sidok kunok kutu hamuna manat tamu berdongat tubuh ododongan muna masukunan ododongan muna mana hajit ododongan muna mana nadenggan desalani soba marhula-hula mulung ka soba marhula-hula raido dihitamot to hawatako soba marhula-hula inna mulung ka soba hamu tuhami mereka situmurang nya suri do hula-hula alay terlubuh ma Tuhan margas tumor di selani itu kadang ro dan nahudo kok kami hamuna susangap di bek kamu kami dan sahudo kok kami tu hamuna soba di bek kamu kami soba do alay ido di perhula-hula nya lak bata puna nyari dan seberikutnya ido si sobo muna di selani di hamuna pino pernyon lena mion anggia matitik kenang ro asa sidur penang pinamona di balian
Sinul mana pinahamunan ng nihuda. Gabi ba ng namunan ng nibalian. Tutik ka ng ro. Unang nila niyon uluson. Ang uluson sa iya mo. Nagoy do uluson. Asal pag-uluson po ini. Alin niya. Oma ulos paso-paso. Siyan hula-hula muna. Marga si tumora. Namarahon-rahonan ko. Asa dinggan bet kamu. Yan dan nasudinggan. Dinggan do. Asalam daw limudinggan. Benok mo. Ima na marhula-hula. Unang liya sa marhula-hula. Tok ka. Unang adong kataraw no. Kusupado yung marhula-hula. Di sila mo. Di mo po namin. Dere namin. Ang buru namin. Ang giya po titik kinang ro. Buha di mo na dong ipinapranyon damangon nasa marhasohotan. Tutik kinang ro. Tangyang namin abalan niyo. Piningil di paninggalon di perbudian niyo. Kailan namin online namin. Ang giya matutuwa. Ang kamarhasohotan. Inoron nito niyang namin. Buha do pwede mo pinapranyon niyo. Buru namin do. Ilan namin online namin do. Ibutong namin. Naso dabutan rokka ang giya matutukirong tangan namin marhite siya nun mangilo mangilik kami tutuhan ni asa tutukin ng ro asa dabutan rokka kuado piarong naso tubo na anak tubo guru tangan namin ang giya madilet tuhan ni hatubuan ni anak hatutubuan ni guru tutukin ng ro dipaninggalhon ni lain namin dohot helan namin. Di sila ni dihamok ka boro namin beri namin. Asa tak kami na jalawalang. Galinggang mi jala galiki. Di pudian niyon. Lain namin yon. Setu madihamu anak pertahi jalawalang. Jo borumu permas mai jala bareme. Matutu. Kupa dua hali matutu. Asa tu buru-buru duri mena di pareni persia. Loba silijuang mena loba so dibabuan di budi ni neon lain namion dohla namion marturu-turu daw lima dalam muna nalawasea hor semua muna tinggal di huta song-song lima nang ditinggal di Bangaratoa emma tutu patuluha lima asa sah di soluma sah tubutian nung mau pasah tami hata nauli hata pasu-pasu song-song li dohot ulus siga rabu saha mo tupang gabiyan saha mahamu nang tupang horasa sidok po di ma dadaw ka sa kupabonan ni Dopo mo mulak kang boron na mga lapis naman rezek ko ditang yang ni dapat tahu rezek ko na ni Dopo wang budak dia katuan ako ditang yang munay rezek ko Mazalo badanna, mazalo patutonna. Molo dingado kapasagonna. Sangat dua membelon kaza. Pos mawamu. Molo mangun kudaw. Tuturak kuno. Asal mazalo badanna do patutonna iba supasune. Kaya biya ma, biya pe tuatay. Tuatka anako kon. Piropa ninda musune. Ape may pagsubuan namin tuat dia wala namin hata nauli. Hata na dingin na pinasak song ni mendo. Domanok kutua mo aja namin. mau lihat Ulus penggabi, ulus pahorasan metong di pinopar di damangun, ima di akka beremuna do kandor pinipus mura, akka rajanami, mono tumpe, sera do hamu di kami berkami kerjanami, sera tumul lebur do hamu jalan abonggang, mono tumpe apro, lihat kami so badi hunami do hamu kerjanami, lasmar wali beren, lasmar do mura, anope. Tok tong hamu tong martungan di jebu penon nami num sipul anon ulota kerja nami ya ke jalako dua hamu do alai tu isi masa tandar jalan Tulis ano manom saruhan so asa horbus sapang nawalu minna parbutu mangalit permata mangaluan di balian di mana manggagat di hutan tutup mangaluan dia kahata noli hata pura tapi nasak punya kerja nami marhite urus anggap matutu mamita amak tanah mertua di mata dilihat di hamu akatotong nang soni di hami pamorong muna akahi paso
do akan tuli pacaria pengabahan kerja nami hidup bodi mahami apung nai martomani dan martomani jebu matu ulus panggabi bila saat ni ulo nami beda bang majo dinahoy tuin na binati pabuatan beda bang ma kasatan do studio Asasa ni ulus asaya turun kami stok hijau. Nggak, urang benon mau mas. Itu, apa sih? Urang lupa mu, ini nolok lo. Beda bang ma, turcut bang ma. Baca musiki.
hula-hula persiat dohot bulan nama molo di pekatayong mo sadado ulus tuboru nami alay kami mangido Tuhan mo bigyan na yung ulus so mani ulus ya kami si Maduel do katuganem mangulusi akapo ko may juare na mangiho asa dohonok ko so paduk ni na dua-dua tujuan neron tujuan niyan ay inum mo asa tusanggar maapori tulubang na sa dua gabi mana niula sinur na pinahan tu horas-horas na hamuna imatang yang nami asa anggia tu si purmagora ngon aka pepukun tu aka arena mangi jadi dihamu permusik nami asa hupas Gabe mang gabe. Kira tuh enak. Sopo sopo. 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 Las marohani beremuna tung serepi hamuan no rezanami di hamu rezanami boleh anak hula-hula bersiap doh bonaniari mulutung pesere ibe kami kerjanami las marohani beremuna las marohani to bimu sido bodi mahami jalakum lemma tu ala taruam wisi mahasatan na rezanami Tono batu nagodang sakpitua oh kalau tu lah dihamu aka parkelingon nami si Burma dadana pagodang tu pepeng nama aka na dua-dua batu tu asa hupa 2 hari asa sinuan bulu duri diparik ni Porsea dihamu aka parkelingon nami sairoma dihamu dalan ni aka nauli asa dongi dalam muna lau hasea batu tu asa sahat-sahat ni soli sahat ma dibuan holena say sahat mahamu lireng mangolu say lam tugabina Batu. sahat ni hatanami Tuhan muna pamuruan nami mangapun masa aku Tuhan anggiat matu tu mamita mata nomor 2 deh batu asa sokon ni medam muna mani tordumut kada nami asa ape matu tu perseduan nami dua dia bara nami abing dia dengan nami aka hata pasu hata nau na pinasa mo kerja nami tung naso jadi muba jala tung naso jadi mose sido bodi mana kerja nami matu tu tinahu mula tiu binay tu panguhatan pagdamang masih tiu laus padong Tuhan hata hula-hula persiap hula-hula persiap manak pangalaman boru ni akay anak ko dihamuak kerja nami esok kami kerja nami Roma hamuak kerja nami berkah
hula-hula nami Pasiat Hutahayan, hula-hula nami Sianibar, hula-hula nami Dabba Iloke, ya, Simramata, kau kan, hula-hula nami Pasaribu, Roma Murid Nabi, hula-hula Persia. Manaruon mga liyan. Manang na manaruon pasu-pasu. Manhiti ulus panggabi. Pedamang majo nahubatus. Mani alaman non di parmeman nyana di parmeman di boru apa ada di tikyon. Oh, lo tulang. Asibat tong rohanya nyamata mertua di bata. Asa manggora me atok sen na jonok. Makira masih nado. Pasu-pasu haga beon. Pasu-pasu hamoraon. Senot tuh jangan nyari di hamuna sudena akaya nakon nami. Matutu. Di soal huber kami hamuna marangi. Tung macedus tahimuna. Opet tong merpangidoh kami utamata mertua di bata. Anggia ma tuh jangan nyari. Lang ditabai di bata di hamu dus nitahi. Asa dahong matong di hamu songon indok indah tua. Asa dulu di perbetua ma masih tatapat tuh dulu di baraptaran. Sau mahamu atok saluhuna. Yang nakon nami goparan ni amang borun. Jolo mana mertua jala Sitoro koparan. Matutu. Di son adong huan hani oros sape. Sape tua, sape sangat mau natong di hamuna. Yang nakon nami. Ternumobi ma tiboto nami, tulai nami, dohot tu babere nami. Di susah hita do oleh gitu. Saya do ulos na terbuah kami. Molo penon holat tulaiku dohot tibotokku. Nang soni hami. Nang hamarangi alami hamuna pergi lengon nami. Betung masu-masu mata mertua di bata. Di jakot daging muna terlumobi ma to di muna majakon pasu-pasu sian amata mertua di bata. Ngetuk soni berubah hata. Lalu terpesah tabi hami hula-hula muna hutahayan sistem dulu. Majakum mabada muna, majakum madato di muna pasu-pasuannya amata mertua di bata. Ata dauli hata nadenggan nak pasah tabi tu hamuna. Asa, abing mayatun dia binga muna. Wap dia bara muna. Jujung disma jujung muna. Pasu-pasu hagabion hamaraon. Sao metong apa muna hok martongan ijabu. Hula-hula Persiat Sianibar. Perjolo no honai matu hamuna. Ala nungang makatai hami. Dot hula-hula takas muna. Siam mahado. Nunga di pasar tu hami ala kapatikian dan buiro nasida. Eko sikop do ulota pasu-pasu ni bata di parmodingi amang guru nami di son. Rabdo hami son, rabdohot bungweta. Bungwet tuan di bangarna nadong di 2 ton. Bardo mutusi hobat tunong tanggarhon. Di bungwetai saudari ma pasaton nami. Sa bungwet tuan di bangarna nadong di sa bolang kumalian. Dalan asni rohani bata manupai hamuna sa luhut na poparan ni na dua-dua lumutusi kapasahak ma sosyata. Nasubuh kami notong eme naman ludu maka parsauran, ludu maka pasu-pasu, ludu maka pinopar jalan muna sa luhut na di permodingi abang buru nami. Lasongoni ulos sape tua, sape horas. Agia ma sape lastiroha, sape pasu-pasu jalan muna di balik ni permoding ni abang buru. Balik kami dos ni roha muna di son. Balita bagaimana tumuntalo si taluan. Hari muna lo gabi atakas no hamuna huda kami masih penuluan. Matutu. Sasa ni solo masatu bote di 300. Pasaton nai ma ulos na bardo munakin naung tahakai. Obat nakin hula-hula siakangan siak kutahayan. Lasoni ng pasaton nami ulosi sada ma lasima penugon nami tungamuna buru nami elang nami dot aka pau punami saat panggabian jala horas-horas. Ima siya kami hula-hula sianibar. Dilihat tuh Bang Musek. Kalay kusudi. Terlumowi alayalan na sa huboto nunga para na sa malutar songon buru ni ba ido doison kan? Oh ido? Oh, gabi baca lawor.
Imat to ngalani na so binoto mang je sinukun mak je sonilo maksuto. Jadi siya kami fe hula-hula musim marmata suang sonilo nakahangi nakinganino do tung saboha fe naung di ransak kamu manang di hatai kamu songon di haroro ya hula-hula las matong rohanami alai muhama tung songoni fe tung sare fe na boy songoni pasarta kan tuhamu ima tu helak kumungain ison las marohamu nang sudi mah muda fotan tumpe mek na usaha halak kawan di fasahat tami jadi dong dono fasahat tuhamu wak kageleng nami sude jadi asi marohani tuhani sailam hu bagat nama berengon naka harohaumu pinok pernina piutuau songoni matung sakbabahatan na buhay fasahat tami mau lihat mah suang soni do akan dia muna perburuan nami di tekiari naksalpo rodo juju muna tuhami selaku hula-hula muna pasarilu di bagasan ini akabere kahila kalai mandok melihat duhami dia ke juju muni di bagasan tikyon rodo hami binalaho manipati juju munai akabere kalai ima dipertuat ni amang guru namyon jadi baga satikyon tungadok dohok kami semua dok ni akahang nakinon ulos si torok rambung ulos nahapal ima dalan pasu-pasu nami tuhamuna tu akarana manyuton sanggit manyan ditambah di bata dia kapasu-pasuna di hamuna malu dari kami do di pertimak di perjong-jong muna di dos ni rohamunai tong do samon adong di hatan di bata na mandokon adosan ni rohamunai do dalan di pasu-pasu di hamu jadi bagasan niya kabere kahela do tamulai tunglas itu tudo rohanani biar pe nagabe perjolo amang guru namyon dialat tuata sanggit menyamar bocir sianon gak bisa tambah madihamu dia ka pengabahan dilion debata madihamu ka pasu-pasuna tu akari namang yut tungotik na boy kata sian hani silaku hula-hula muna sandok unang madiakan nama narita badan dot akatobi muna sudah buat imahami wala ulos tu parena kono nami nang noeng pe bakuma no mulile asisio dia akabasa munai akaraja nami Tuhan akapasu-pasu munai masih sahak matutu akapasu-pasu hata pura hata panggabi parorasan akatu helamuna mulutu te helamunai mano-pano bahamu akaraja nami songo sibagure niuhu na pinasa Tuhamuna songo ringi itu suara sikak ni pabena muna akaraja namu
Las marohani badamu, las marohani todimuna. Silo uti maharia kerja nami. Sebelum suku dak sahat arong do besok tik sudah honoku tu ibu toku dohot melekku. Oh lo tulang. Lai itu ibarat kero. Anggia. Ini tadi ulut tak sadarion lima dinang matua manggur. Potro aku mengidahamu lekku do ibu toku. Kubikir aking dihatanya kau hula-hula muna. Sangat kamu hula-hula muna. Itu lekku. Dan dia na hudok hata sangat. Adong do hata madok di pangaratua piba, boy di iba tiap hari pajupang do hula-hula. Labatan na masa jana cunari lekku. Masa jana cunari itokku. Boy do harus tahu dan kaya nang kutu muna na tuwa-tuwang ne. Alemar ko habahino mahita. Sampai do matua damangi lae. Sarupa meruh amang borukon matua tak sopak di pakuling hamu. Anggiat matong. Kusimatuam na bor. Tuna bor. Unang be masa di rohamuna na sumoni. At tung adong nang hata sudah sinuk sa aton na to tak sopak di hatahon. Jadi itu sumoni pero pani karas di hataku to hamuna sa deryon. Anggiat na di karas di hataki buba matong di patodyo muna, mumba di rezeki muna, asabo hita, pajupang di bagasa dami do akalas geroha. Nakto ka bebere ni bebetong akan mekmet. Anggiat di pas-pasuhan di batag dia sida hasehaton. Tapda di batag dia sida kagak jemur. Jual mana bisu ketong di jolota tar mobil manang di hata. Itu suni pero bani hata si paingok dawe tak pasata ko amno dua telur di otok do leku. Tung sudero hamu di otok do leku. Anggiat boy jakon hata pasu-pasu sekan belum berarti beda. Sabai damang marisi godang setio saha tadi. Nauli saha nauli saha dari enggak dihawi nomor hula buru senok tuh kejar nyare. Nek kau mana muli naik. Saya Umar Sulupan Raja Ima di nomor selahong nang jumulu marujungulu sada aman at haholongi terlumuwi didongan nami selaku anggota si Umar Sulupan Raja adong dua halak pinoperni amata nang marujunguluan ima atas nama Adin Maniu Simamora dohot halasa Simamora. Jadi morotuk pesonon perding nami aka amang inang morotuk pesubuiro siak katorta siang pengurus pengawas didok nasida na kenong menelu ya pasaha maamang tabi nami disaluhuk na keluarga besar na berduka babuahon na doho hita sa luhuk na anggota si Umar Sulupan Raja doho pengurus pengawas karyawan turut berduka cita ala ni permoding ni tujuan muna mahamit itong martangiang itong matalibata ang giat di pudian ni natutuwa taon sikat jamong hamu sa luhuk na sehat-sehat jala tulinggan na akan di dalam ni pengabahan pasu-pasu na mata bata tuhamuna sa luhuk na tuari na nengrok atong dohon nami ma taringot diserikat mana anggaran na tinasahan ni katos Sulupan Raja sesuai doh keputusan rak dari tanggal 27 Maret 2020 mulai menurut peraturan mulai pengadok perlu lebih 2 anggota CU siang sada kakak dan tekas dohon nami jual muna mulai sosial amang sada do calon muna jalan silhonon nami dus baru hamu atau unang magudang na iyaki hamu uti na tugalok kamu manupak mamasok ng mata bata susungod tiya pa di jalan niya ka sosial
Mga anggaran, marapatupahon dito isi. Las maruhan ibadan, las maruhan tudimuna. Atong dohon namin masuk di sono di sini dua. Asa bago ko mana marhato. Nga gada drobia. Horas mga mutong na magjalo. Dala tuturok na matong anggota sino mas pada reja na adong di dulan ko na bukti masuk namin. Matutu. Las maruhan aman. Itu idamang bo kadidena ima di pengurus ni siu marsiurupan angge matutu asiro hade makkana martua di bata dilehum makke mazur di hamuna tusade matutu sogwarnai ro hamuna marsiurupa sudut yakana mangiko dang masali holong munai tu hami di bekkamudu tu hami hata pasu-pasu hata pangilua dohot marhite silua na pinasa mutu hami kerja nami nak tersuat nami manang mutarben nami matuk gijang ni mauliate sope setuham mazaru hamu akka pasu-pasu akka dalam pacarian sela mutu majuna ma hamuna ima siu marsiurutan siduk ai raja siduk bodi mahami akka raja nami Kaya mah. Kalau ngomong basbatan harta daulihan. Ini kalangan masuhami. Atong bedamang mga gudang kasahatan, paduda mga gudang setuju. Nauli mang nauli.
Aboy hujahahon. Mana teman? Ia jujur ngoluni damangon. Riawa hidupna damangon. Ia damangon tubuh mai di tanggal 10 bulan 1155. Tubuh ni opung nami boru hite siat dolok sanggul. Marhasawatam madamangot tuboru ni rajai situ orang sia sibuluan. Di basa-basa hotu hattama anak dohot boru sia anak bawa onong boru tolu ya anak sia kangan marhasawatam mai tuboru ni rajai marga hutahayan siap persuburan las di basa-basa hotu hatta do danak sada bawa dua boru anak pai dua marhasawatam mai tuboru ni rajai marga sianifar siap pakat siapa baru di basa-basa waktu hatta danak dua bawa sada boru ya anak patuluon marhasawatam mai tuboru ni rajai marga purba sian sigulong di basa-basa waktu hatta danak dua bawa sada boru ya anak payo paton marhasawatam mai tuboru ni rajai marga simarmata sia samosir di basa-basa waktu hatta danak dua boru ya anak palimahon marhasawatam mai tuboru ni rajai marga pasaribu sian garus di basa-basa waktu hatta danak sada anak dua boru ya anak si payono yang marhasawatam dope asa buat kamu amang inang di tang yang muna ang kinamion tumimbu dapota rokap ia boru siak kangan marhamuliang may tu anak niya mang boru nami si hobi sia sidikalang iba sabasa tu hatta danak dua bawa tolu boru
ia boru si padua marhasotan mai tu anak niang boru nami marga bagarian siap batu sadiri di basa-basa tu hatta do dadanak sada anak opat boru ia boru si paitoluo marhamulion tu anak niamang boru nami marga arwan sia dolok sanggul di basa-basa tu hatta ma dadanak sada boru ia pahupuni damangon sian anak dot boru 25 halak jadi penguma kami sudah pinopar ni damangon 42 halak molo tumpe adong amanginang utang ni damangon radido kami gelengna manggarap dot molo tung adong singir ni damangon radido kami majalosa molo tung adong kesalahan ni damangon Uju di ngoluna mapon hamuma amanginang laus ima pangidon nami tu hamu amanginang tarlumowi tu halak tu hula-hula nami asa buan hamu kami di yang muna asa anggiat di budi dini hari damangon nasari matuaon di hami suhuton dapotan na niluluan jupa na jalanan. Ang giat di pasu-pasu tu hatta hami sudah dapotan rokap diakan naso marokap marhasotan dapotan gabi naso marhagabiyon asa dapotan persarian naso dapotan persarian jala dapotan pisu nasiat tu hattai so ngonima riawa hidup ni damangon dohot Panginoon nami mauliate ya asa unang ya Cok. Dia kan untuk ada pasur dia nak. Oh, ya kan ada lagi apa? Oh. Ada juga mana? Naikkan turun. Putar.
kebaya tangulan ni mana pakubasyon ni amata situasa si Mamora mana opu nopredo duri si Mamora. Na berjulu Tuma amat tahun tanggal 10 Juli 1955. Dapat wehon mencalon tohonan hasituan amat tasahat si Mamora on tanggal 7 Maret 1925. Jadi tinggal pemerdalan ulang ni pakubasyon ni amat situa sahat si Mamora di tonga-tonga ni huriat tapakasyanon. Uhud gudang do nang situruang siyan panguleon ni amat tong. Uleon ni amat situa sahat si Mamora mengajar sekolah minggu lebih kurang 10 tahun. Di tanggal 29 Juli 2027, pencium amat tahun siang hasil duel menang siang pakubasyon siang huriata HKBP Pakaseno. Alanunga hurang kesehatan amat tahun jalanunga memenuhi umur sesuai dengan peraturan di huria HKBP. Jadi ini amat tahun makubasi di tengah-tengah ni huriata HKBP Pakaseno 75 tahun. Ang diamay di punya ni amat tahun di sudi perhalayo ni huriata matinggal hon ni amat tahun ipas-ipas jalan sikat camumur jalan muli sah tu nama jalo pensiun. Lasang lima dihamuna keluarga besar matinggal hon ni amat tahun situasi hak si Mamora lumulma di ina nama kabulu amat tahun tumi matarapun jalan itu gari ku hak tahan saluhukna margugo mainang tu akaara ng hudo laho mga adobe si taurong nasonggop di baga sa tikyon sehat-sehat mahamu sa luhuna jala si kajangumur tuari ng hudo. Tungkol ni mga buli upaturak kami song rebayat pangulaw man pakubasyon ni amata situasa si Mamora. Oya. Keluarga besar natin narikon ni amata ng parajulu marujung ulo. Ya muna amanami inanami lumami awang pandita kasayat ng salu at ang mapahalado di pagkasatikyon sita tungo dito nga ni bagas zoron ito hatan at barbaliyo imana marsyalaho nong parajulu marujung ulo siya da amana tahulong manang situa sahat si Mamora. Di hamu keluarga besar na tenerik ko ni amana tahulong yun. Lungawi ma di inang. Ang giyak may nang tuwakarin na mga ito di budiyan ni amang situa do tuwata ibasan biya mo do tuwata gugu ang giyat margugoy na law mga dubi na songgot si taon na songgot baga sa tikyo margugo matutungi na dinalaho mamuday dinalaho patulatureho manangyak ko sa loob akayan ako paparan muna to akarin na may uto lasoni manang diha muna keluarga besar na dinadik ko na dito ang gitma tibu terabul itu kerutuhan tahamuna
hamuna saluhuna ya nak ko teparan ini tuh jala omma ya dan itang yang nama dia muna teparan dia kaya dia nak sebelum magurang mah dia kena masuk sekolah ada buta bisik masa nama tadi bata dia kena mengalui kerejo di batu dia mata bata ada kerejo ke dalam ngolu dia kena kerejo pe kita banyak kapal kerejo na muli akan jalannya ke pangkat walau dia kena semua sehotat pe di batu dia mata tadi bata rokok gele rokok sorma tua jadi terbaik kapal pasu nama ragami dia musalhu angkiat jumpa kanan jenal hamuna aku akan yang dua muna di bagas tikyo nung mata begi rebaya sing kapamulau ni netuduo ami siar perhaledu ni uriato idu naneng niat di tomato hamuna mengubla matau saya pikir kau 25 tahun orang neng suat na 25 tahun ni mengubla bana tomato madihuyo idu naneng marboras di bagas kamuna ido na yang mertubu unang gabi las melos ikon ido las tubu magura mamarpar pas medua ido mursok kami sa perhalado na kami sa mandok paulate atau begini kenong urang do akasiturulog urang pemulung ibana lumoni jangan amat kasih tukan atau orang sudah siu, omma situ ada tunggu di mana. Jadi masa dia bakal pemulung nak, itu akan terberani yang kena berpuli. Jadi segala itu naik niat di hamuna keluarga besar, pemulung yang matau, mati gajah meninggalkan gajah, mati manusia meninggalkan jasa. Jasa itu naik marboras, itu naik tabu di tempat hamuna tak ada yang motor. Ibu di pas kuat kama, angkia tunjuk pengapas pasu nagudat kamu, pasu nak kena berlagami dia mutlak kena mengudo, angkia mah salpak kena luhur, roh akan jaga Tuhan muna saluk nanang di kita saluhuna, asa sonata itu tua suruh nami, asa dapat nama dulu tu pilih raja, salku makan luhur, Roma akka las meroha do na jaga di kita sabut na lumari dia mengkeluar bocah sudut bagaimana